Ko te reihi 36, ngā waka haurua, taki 19 tau me raro iho te pakeke, ko te whiringa whāiti, te takere tuatahi tēnei. Kei te ara tuarua Francis Douglas Memorial College, Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Ruanui kei te ara tuatoru Whanganui City College, Te Kura Kaupapa Māori o Wairarapa kei te ara tuarima, Sacred Heart Girls College kei te ara tuaono, Te Kura Māori o Porirua kei te ara tuawhitu, Te Kura o Matapihi kei te ara tuawaru, Hastings Boys High School kei te ara tuaiwa, Te Whatatau o Pūtauaki kei te ara tuangahuru, me Te Wharekura o Ruatoki Area School kei te ara tuangahuru mā tahi. Kia mōhio mai e te whānau i te ao o te waka ama e rua ngā rārangi tīmata, ko te rārangi tīmata hukihuki, e kīia ana ko te false start line tērā, ko te rārangi matua, arā, ko te start line tērā. Kia tū ana te haki mā, he tohu kia haere ki te whakatata ki te rārangi hukihuki, engari kei te pai mēnā ka whakawhiti. As long as they're behind the start line, the flag, their flag line. It's quite easy to drift over the start line without even realising. Tēnei mea te aroā whaituā. Black flag. Te kura o Matapihi pea. As we can see, kua tū te haki kākāriki, e tū tonu ana te haki pango. Ka whakakorengia ētehi tīma, ngā tīma i whakawhiti i te rārangi engari ko te reihi 36 tēnei, ngā waka haurua, 19 tau me raro iho te pakeke. Kāore e tino kite ana ko wai e puta ana te ihu. Ara tuaono pea, Sacred Heart Girls College. Muri tata i a rātou ko te ara tuarima, āe, me te ara tuawhitu anō hoki, te Kura Māori o Porirua tērā. Rātou i tae mai i tawhiti. Hūkere ana i te ara tuaono. Sacred Heart. Me Saint Patrick's tērā i te ara tuaono e hiakai ana kia whai tūranga i te whiringa toa hei apōpō. Ko te ara tuaono, Sacred Heart me Saint Patrick's, tuarua ko te ara tuawhitu, te ara tuarima rānei kāore au i kite. He tata rawa. Engari ana i ā tātou whakaihuwaka i te ara tuaono, Sacred Heart me Saint Patrick's tērā, whakaatu mai ana i tā rātou hiakai, i tā rātou tōngakingaki kia whai tūranga i te whiringa toa mō te takere hei āpōpō. Anei te tōwaitanga e te whānau. Pātahi te āhua o te puta, kia tae roa anō ki te haurua, kātahi ka tino kite i te māwehe o ngā tīma. Ko wai rānei i kai parakuihi i te ata nei? Kei te kite hoki i tētahi Māori Smurf. Anei ngā whakaputanga tuatahi mai Sacred Heart me St Patrick's, Te Kura Māori o Porirua ka tuarua, me Te Kura Kaupapa Māori o Wairarapa i tuatoru.